1126 rupees kelong, 11 hours kam keklem pen. Ne non Instamart a-order ke-en damji aphan kedam. Lahenlo jo Instamart arlo. Order pick up kakuri ahut scan kuri nangnang. Scan heno pulote OTP number si keber nangnang. Lake Instamart a-order lo. Ne non customer address along lelo. Customer a-door number ke 102, first floor along. Ne non customer address along lelo, first floor. Customer a-door number kolo abang ne 102. Lahenlo jo, 102. Deliver tangchit do, laso order along 20 rupees vet kelong, tebok het amat. Ne non daily incentive nangpaklangpo. Lahai ke daily incentive lo jo. First floor along pen order kelong, Instamart a-order. Instamart order long kalilo, ne non first floor dambomlo. Instamart along ke grocery item maise, jangthu, sang, than, sob dolap, A to Z. Ne non customer a-location along le-etlo. Ho lapu arai left side anat damsi entry kuri dam nangpo. Ne entry kakuri tangchitlo, non arlo damlongpo. 5, 6. Sixth floor along lelo ne. Non ne sixth floor alongsi kedolo. 608. Lake sixth floor pen angsong apotlo. Ne non anta customer address alongsi dolang. Building kelang mesoso kali. Lapen ingtui ta ingtui-o. 10 floor a-building bon. Ladak ke laso building along ke 12, 13 floor bak do-i bon. Jo dak ke Arnam amurti do, Shiv amurti. Kelang meso kali. Jo ruipi kethe so kali. Shiv Arnam aphan phan toitoi detlo. Lapen Shiv Arnam abody ke-ong so kali. Ne non Pizza Hut alongsi kedampo. Pizza Hut along pensi order along. Lahai henlo jo pizza order kelong. Ne non Pizza Hut alongsi do. Pizza Hut along pen duita order kelong itip pensi. Kagorom ongsi emahang kachingmur ladak. Laso restaurant pensi order kelong jo. Lahenlo jo ne Swiggy order ke. Ne non 17 floor alongsi dolang, customer address along. Building kangtui so kali. Adap 8:30 baji malom pen non 3:20 PM anlo. 16 ta order lo ke-un tang. Non six ta order avelo kenangji, 22 order kapa-unji aphan. Non atip ke laso restaurant pensi order kelong, La Pino's Pizza. Non 4 baji dappo. Non ne an chodampo parke. Ne lak ave bon. Longni adukan ta dahi ave pu. Dahi angse si an chonangkokpo non. Ne non lunch kechopo. Dahi apacket ta longlo. Non baji 5 po, 5 PM po non. An cholong chitlo non an ke. 5 baji lo. Ne non Vakula Tiffin alongsi do. Order pick up alo ne. Ne non Vakula Tiffin alongsi do. Arlo video nangpabonai longledet amatsi hong pen video bonai ronglo non. Ne non Balaji Santosh Family Dhaba alongsi order ke-en damji. Non 7 PM sose chetlo, Hyderabad ke 6:30 PM aphi si kangting ting. Itum mena ke ingting dap-o, ladak ke ingting der-o. Ne amo 5 PM aphi duty bon chek, ako 7 PM si duty kepangcheng thu. Non Santosh Dhaba restaurant arlosi do ne. Laphai ke daily incentive lo. 22 orders klemlo pulote 1150 rupees longpo. Lapen 28 orders klem unlo pulote 1650 rupees longpo. Lapen 34 order klem un pulote 2200 longpo. Video langmesen pulote like nangpi-ik tha. Nangjirpo nangjirpi atum aphan share ik tha. Lapen next video kelangji aphan subscribe ik tha. Lapen notification ta on ik tha. Thank you for watching. I will see you into another video.